Fil-Kunsill Lokali ta' Kerċem Għawdex fisem il-Partit Laburista ġew eletti Franky Attart u Elvin Grek. Fisem il-Partit Nazzjonalista ġew eletti Mario Azzoppardi, Paul Mizzi u Horace Anthony Vella. Fil-Kunsill Lokali ta' San Lawrence Fawdex fisem il-Partit Laburista ġie elett George Paul Camilleri. Min-naħa l-oħra fisem il-Partit Nazzjonalista ġew eletti Noel Formosa, Anthony Formosa, Joseph Michael Kauki u Carmela Grima. Fil-Kunsill Lokali tal-Isla fisem il-Partit Laburista ġew eletti Clive Pulis, Twani Bonovija, Jolene Attart u Corinne Boħaġar. Mill-Partit Nazzjonalista ġie elett Malcolm Gatt. Fil-Kunsill Lokali tal-Munxar fisem il-Partit Laburista ġew eletti Sonja Abela u Joseph Kauki. Mill-Partit Nazzjonalista ġew eletti Damien Chris Spiteri, Carmela Parnis u Mark Anthony Busuttil. Fil-Kunsill Lokali tal-Birgu fisem il-Partit Laburista ġew eletti John Boxall, Christopher Kassar, Trevor Mizzi u Jason Vincent Portelli. Min-naħa tal-Partit Nazzjonalista ġie elett Anthony Gelel. Fil-Kunsill Lokali tal-Furjana fisem il-Partit Laburista ġew eletti Davina Sammut, Gail De Manuele u Vincent Borch. Fisem il-Partit Nazzjonalista ġew eletti James Aaron Ellul u Justin Palmier. Fil-Kunsill Lokali tax-Xara fisem il-Partit Laburista ġew eletti Christian Joseph Zammit, Stefan Bajjada, Aaron Aġus u Victor John Kurmi. Fisem il-Partit Nazzjonalista ġie elett Kevin Kutajjar. Fil-Kunsill Lokali tal-Ħamrun fisem il-Partit Laburista ġew eletti Christian Sammut, Vince Bonello, Jurgen Karl Grishti, Carmen Borch u Cynthia Tomassuolo. Fisem il-Partit Nazzjonalista ġew eletti Efrem Buttigieg u Mary Louise Tedesco. Fil-Kunsill Lokali tal-Gżira fisem il-Partit Laburista ġew eletti Konrad Borch Manxe, Ralph Manjon, Neville Ketkuti, Ian Boħaġar u Alexander Zammit. Fisem il-Partit Nazzjonalista ġew eletti Jeremy Cardona, Hugh Caruana, Sean Farrugia u Jessica Borch. Fil-lokalità ta' Ħalluqa fisem il-Partit Laburista ġew eletti John Schembri, Donald Kassar, Eric Charles Camilleri, Kieran Bruno u Lucia Massa. Mill-Partit Nazzjonalista ġew eletti Frederick Akolina u Victor Caruana. Fil-Kunsill Lokali ta' Ħalkirkop fisem il-Partit Laburista ġew eletti Terence Aġus, Joseph Schembri u Ritjen Caruana. Mill-Partit Nazzjonalista ġew eletti John Luke Kassar u Cody Gallia. Fil-lokalità tal-Gargur fisem il-Partit Laburista ġew eletti Christopher Fenech u Karl Grek. Fisem il-Partit Nazzjonalista ġew eletti Abraham Akolina, Helen Gauci u Marilena Gallia. Fil-lokalità tal-Imtarfa fisem il-Partit Laburista ġew eletti Daniel John Attart, Kyle Mifsud u Marika Sammud-Dimek. Mill-Partit Nazzjonalista ġew eletti Simon Paul Fenech u Anton Mifsud. Fiż-Żebbu Ċawdex fisem il-Partit Laburista ġew eletti Marlene Cini u Sandra Grek. Mill-Partit Nazzjonalista ġew eletti Daniel Cordina u Pascal Saliba. Niki Saliba ġie elett bħala kandidat indipendenti. Fil-Kunsill Lokali tal-Qala fisem il-Partit Laburista ġew eletti Paul Buttigieg, Ivan Ċefaj u Joseph Buttigieg. Mill-Partit Nazzjonalista ġew eletti Karl Buttigieg u Valerie Kassar Mejlak. Fil-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi fisem il-Partit Laburista ġew eletti Johan Mula, Janice Azzoppardi u Francis Kallus. Fisem il-Partit Nazzjonalista ġew eletti Joanna Abdilla u Bob Abdilla. Fil-Kunsill Lokali ta' Santa Lucia fisem il-Partit Laburista ġew eletti Charmaine St. John, Frederick Kutajjar, Terence Ellul u Kylie D'Amato. Fisem il-Partit Nazzjonalista ġie elett Liam Xiberras. Fil-Kunsill Lokali ta' Swieqi fisem il-Partit Laburista ġew eletti Matthew Bonello u Alexander Ketkuti. Mill-Partit Nazzjonalista ġew eletti Noel Muscat, Marianne Nabela, Rowena Xikluna, Paul Fenech, M. Pisani, Teresa Valentino u Edgar Rosignaut. Fil-Kunsill Lokali ta' Siġġiewi fisem il-Partit Laburista ġew eletti Kerstin Nicholas Sant, Rodien Haber, Dominic Grek u Adrian Farrugia. Fisem il-Partit Nazzjonalista ġew eletti Alessia Psajla Zammit, Julian Borch u Francine Farrugia. Fil-Kunsill Lokali ta' Ħattart fisem il-Partit Laburista ġew eletti Helen Caruana, John Bonnici u Victor Gallia. Mill-Partit Nazzjonalista ġew eletti Stefan Cordina, Alex Manjon, Connie Sherry, Remigio Bartolo, Silvio Brincat u Giorgio Mario Schembri. Fil-Kunsill Lokali tan-Naxxar fisem il-Partit Laburista ġew eletti Mario Brincat, Noel Gatt, Ivan Gaffiero u Stephen Abela. Mill-Partit Nazzjonalista ġew eletti Elmeri Muscat Fenech Adami, Christopher De Guara, Marianne Cuomo, Mark Anthony De Guara u Joseph Spiteri. Fil-Kunsill Lokali tal-Mosta fisem il-Partit Laburista ġew eletti Romilda Baldacchino Zarb, Christopher Grek,
Rachel Abela, Shirley Abela, Maria Pia Bonnici u Mario Victor Camilleri. Fisem il-Partit Nazzjonalista ġew eletti Kit Kassar, Franz De Guara, Angel Rapa, Joseph Gatt, Eikin Zerafa u Mikhail Mikallef. Fil-Kunsill Lokali ta' Ħall-Qormi fisem il-Partit Laburista ġew eletti Renald Falzon, Josef Christian Mazzini Vento, Donna Barbara, Daniel Eblit, Marvin Zammit, Sean A. Papmeli u Martina Grek. Fisem il-Partit Nazzjonalista ġew eletti Jerome Caruana Cilja, Ralph Puli, Charlie Kuxkiri u George Muscat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.